Loke nos ta bai hasi, òf Kòrsou kompleto ta bai hasi, bo ta bai tin diferente watch parties, bo ta bai tin di e parti di e hóreka mes ku establesimentunan, e hotèlnan, e beach barsnan mes ta bai organisá nan watch partiesnan, pero nos sa ku gobièrnu di Kòrsou mes ta preparando diferente watch parties grandi kaminda bo por enkontrá e públiko lokal huntu i eseinan ta bai ta den diferente áreanan estratégiko na Kòrsou, pero souiso nos ta bai duna mas informashon, pero sa si ku lo bai tin diferente, anto e lo ta un ambiente tur afó, ke men lo bai ta bo ta bai tin pre pre game party, durante e wega mes i after parties nan. Esakinan tur mará na tur e tres weganan inisial i naturalmente mas si Kòrsou sigui bai dilanti, nos lo sigui hasi e watch parties nan, nos ta sigui fiesta. For di promé ku nos a klasifiká ya kaba ta tin un un hype building up na e klasifikashon. Kende nos a mir'é mesora atrobe den nos sifra riba tráfiko, riba nos nòmber, riba nos website. Tur eseinan nos a mir'é mes mesora i na momento ku nos a klasifiká esei realmente a eksplotá pa nos. I awor aki nos ta sigui riba esei henter nos kampaña di merkadeo p'e promé seis lunanan lo ta full dediká ku e Blue Wave Base, ke nos ta bai all out kuné, pasobra esaki ta uno, e promé bia ku bo ta hasi algu den bida, promé bia ku bo ta klasifiká, nunka mas bo no ta bai, ke mei di nos ta bai make the best out of it, anto e lo ta un selebrashon na e isla mes total, pero den nos merkadeo e ta e highlight of the moment. E ta pone ku boso tin ku kambia boso shift den forma positivo obviamente pa e futuro añanan ku ta bin. Ku Kòrsou ta mas konosí ku e ta bai switch boso forma di merkadeá Kòrsou òf bo no tin ku hasi hopi kambio? Bo tin ku hasi kambio, bo ta bisa bo tin ku ahustá segun e benefisio ku esaki ta duna nos. Nos ta mir'é komo algu positivo i nos ta mir'é ku, ah, oke, bo tin e èkstra atenshon ku bo ta haña, anto nos ta nos ta making the best out of it. Ke men nos ta bai saka tur e mihó for di dje i bo ta bisa ahustá si awor aki Nos por bisa orguyosamente, sí, nos ta un isla mundialista, nos ta klasifiká.